semuanya, Assalamualaikum. Selamat datang di dapur Mama Cihuy. Kali ini dapur Mama Cihuy akan membuat bolu cornetto. Ikuti langkah-langkahnya ya. Selamat mencoba.